Ali ne, ja mislim da ona samo hoće da kaže nemoj da me čačkaš. Jer ona da hoće da davi mačku ko do sad bi je napala 100 puta. Ma nisu oni sad u šoku, oni to prirodno. Dođi, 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 ajde dođi, ajde, dođi, ajde dođi, dođi, ovdje se dođi, dođi.